sai palli, võttis palli ja lõi palli, lõi selle ristnurka ja Harju jalgpalliklubi Laagri on asunud seda kohtumist koduväljakul 1-0 juhtima FC Kuressaare vastu ning 10. minutil see eduse. Ja Kauber Juunis lööb ja tõrjub Rimmel ja siit lükatakse, siin on teine ja Daniel Usta saab kätte selle, mis ta jättis ennist löömata. Ja 2-0 ja Pärnu Vaprus 80. minutil ja nüüd on see mäng vist tehtud. Ei taha nii öelda, et 10 minutit enne lõppu seisus 2-0 enam kaotusseisus oleval võistkonnal võimalust pole, aga mängupilt. Tõste nüüd Ustal võimalus, Usta 3 ja Usta 2 tähendab ja Vaprus 3 ja nüüd on see mäng tõesti lõplikult tehtud. Minut numbriga 85 ja Daniel Usta mängu teine värav, Vaprus 3. Teise värava selles kohtumises ei lase lüüa Tammekal. Pealt näha 0 olukorrast suudab Daniel Usta panna sellise asja. Vooru väravate, mis vooru? Esimese ringi väravate edetabel saab siit küll kõva täiendust. Seljaga värava poole vaatame veel. Siin on kõik olukord. Edurilt pikk pall ette Daniel Usta suunas. Daniel Ustal on ruumi, Valner on väravast väljas. Endiselt Valner väljas. Nüüd on Ustal tühivärava ees ja Usta lööb ühe tagasi 18. minutile. Ja kas nüüd saab Valner enda otsa vaadata, et mida ta tegi ja sellepärast, et Valner ikkagi seikles päris kaugel väravast ja Ustale hooaja esimene värav. Tõsi, siin küll vaadatakse võimalikku suluseisu. Siin näeme Valnerit, kes hetkeseisuga üks peasüüdlastest Levadia poolele, aga VAR kontrollib suluseisu. Uuesti vasakule äärele läks sööt. Seal Edur pani palli ette, aga selle alustuseks vähemalt. Ivanjušin parema jalaga tuleb siit pall sinna viiekasti joone suunas, paneb Kaarel Usta peaga ka ja Harju ikka Laagri lööb teise värava. 70. minutil pannakse siit teine tabamus ära ja selle autoriks on Kaarel Usta. Oi, millises hädas on Tallinna FC Flora. Millise rongi alla ennast ise hetkel visatakse. Kaarel Usta on seder seal õigel ajal õiges kohas ning lükkab. Opšenko, hästi mängitakse seina, aga löök ebaõnnestus. Nüüd on võimalus Ustal, aga ongi värav. Nurk oli nii petlik, aga Kaarel Usta viis Harju juhtima. Aga lõpuks see pall ikkagi pigem nagu kukkus ette või vaatame korras ka kordus. Kaarel Ustaga mängiski seina, õige. Aga Opšenko löök ebaõnnestus. Ja täpselt alla nurka. No nii, Kaarel Usta siis tagasi Premium liigas. Ja super löök ka, isegi võib-olla postipõrkest, aga mulle esimese kaamel üldpildiga tundus, et löök läks keskele. Ei olnud postipõrkest, jah, ta lihtsalt küllaltki sellise suure kaarega läks, et... Ja jälle võtab vahelt Eermelt väga ilus senderdus ja Usta lööb ja lööb värava! Usta lööb ilusa värava, kerkib kõige kõrgemale, number 77, Daniel Usta lööb selle 1-0 värava ära, mis oli väga, nagu te näete, kogu meeskond on nii õnnelik. Ja seda oli vaja ja seda nad ootasid ja selle nimel nad tööd tegid kõik need 73 minutit ja tuli ära see värav ja väga ilus värav. Daniel Usta, väga hea vahetus treeneritelt. Harju enda sisu on näitamas, ja siit väga hästi ja ei ole ka suluseisu ja Usta saab minna 1-1 ja kas lahendab olukorra ära ja tšipib ilusti nurka. Opa Tiidi! Kaarel Usta! Milline värav! Enesekindlus ise! No siin on nüüd pidu lahti, Fännid rõkkavad, ultra rõkkav. Vapustav. No siin viimase 10 minutiga on Harju ikka teinud puhta töö ära, et siin kui ikka värav lahti tehti, siis... Ja number 77, Daniel Usta. Siis Andre Järve all mängimas, kes number 96-na ise tipuründes, aga nüüd Daniel Ustal võimalus ja tuleb siit 1-1. Kaarel Usta leiab oma venna Danieli ning
Harju viigistab kohe teise poole alustuseks mänguseisu. Ja Harju on mängu tagasi saanud ja vendade Ustade kombinatsioon lõppes edukalt ja üks nägu naerul seda olukorda vaatavad. Ja näha ka, et Usta ise selle olukorra algatas, Järva ei kaotanud õhuvõitlust ja siis Usta leiab vasakult poolt sööstnud, Kaarel Usta leiab siis vasakult poolt sööstnud venna, kes on täiesti vaba ja jalge vahelt sööt silmitsi Bergiga ja 1-1 on tõsiasi. Ja nagu ei kusagilt tuli see olukord Harjule ja kohe kasutati ära ja saab palli kätte ja Jones hakkab tulema, aga Kariste on kohe uuesti vastas. Viib palli vasakule, Rudenko. Rudenko tsenderdus läheb ja on segadust kui palju. Ja nüüd on olemas ja siin on 2-0. Harju Jotka Laagri läheb 59. minutil 2. Ja tõstab. Nüüd tuleb löök ja 2-0. Ja selle lööb ära nüüd siin Usta. Ilusti lahendas, Kreismer saatis silmadega ja sinna Indi tegi eeltöö ja tuleb siit Kaarel Usta ja lööb 2-0 ja Transil on keeruline. Vaatame kohe kordust ka. Kas see vära peab püsima? Üleasted Indilt, Chip kasti. Mätas proovib, aga Samura väga hästi olukorda loeb ja jälle võtab vahelt Eermelt. Väga ilus tsenderdus ja Usta lööb ja lööb värava. Usta lööb ilusa värava, kerkib kõige kõrgemale. Number 77, Daniel Usta lööb selle 1-0 värava ära, mis oli väga, nagu te näete, kogu meeskond on nii õnnelik. Ja seda oli vaja ja seda nad ootasid ja selle nimel nad tööd tegid kõik need 73 minutit ja tuli ära see värav ja väga ilus värav. Daniel Usta, väga hea vahetus treeneritelt. Olukorda korduses, taustal ka vilkureid on kuulda, aga vast ikkagi siia staadionile. Täna mänguaega, kes siin ja sellest olukorrast hoopis, kui ennist sa ütlesid korra, et Pärn on ikka oma kätte saanud, siis pannakse siin veel korra staadion elama. Ja Pärnu Vaprus olime meie siin vahetusega juba seotud ja vaatasime, mis siin toimus. Karromet Nõmm on teinud täna väga häid tõrjeid. Väga häid tõrjeid, aga ikkagi tuleb üks vimka sisse siin.